Lukurokni dukho dosa biyal jorao bo lukurokni samo. ADC chongbari swkang lukurok bai malai, lukurok bai koklam salaio, lukurokni jwngjal khwnao. Tei ADC chongbari paimani yagulo ADC chongbari bo batai kwplai wngmani yagulo bo lukurok bai malaimani thakya. Haino hai swrang salo ADC chongbari o kwplai wngmani yagulo Jampui Hill bai khopjak Sabol kamini lukurok bai thangwi malaikha TTADC haphangni chairman borom gwnang Bhabaranjan Reang. Bhabaranjan Reangni logi o tongkha dino o salo borom gwnang MLA Paul Dangso bo haino. Borok Sabol kamini lukurok bai thangwi malaikha, lukurok bahai tong, lukurokni tamo jwngjal, lukurok tamo nangwi tong, abono twino tini malaikha. Jampui TTF rok bai khe oro chwng paimani, especially ang paimani no hwnwi Damsara Jampui 1 number constituency ni flying ye chwng tini felicitation program oro chini angphaiyung chini khasuksa MLA Paul Dangsu no bethake hambai janao, omo khe bo aswk chalmani ro phaiye chwng bai baha bo program o tongsi phaiman bai. Hingke tere khakchangmo bari o TF rok, joto TF rok ni contribution, hingke bo parani borok je khakchang laiye brang tini bo salno kaham khe brang tongsi phaiye palok mon bai. Tei aini joto warriors rok brani support bai no, brani support bai no tini ang flying bo constituency second time. Tei brang, brani khokchimo rok, brani borok kwbangma tongo, chwng brani mukhungsi bo chwng khnao, bises khe twi ni problem, lama, jang side by side, erpore school, chini education system, chal area o, tabuk bo je hathai to kaham, jang tola rok o, Simlong, jang Tharma Dima area rok o, bises khe khokchimo tongo. Aborok bo chwng bwskango kaham khe nailainai bai no chwng salaiha. Khe aboni khe chini Maharaj phano chwngno oro o twi ni project khe rwma keha projector bo chwng jokhon election paikhe, phaiye survey khe thangkha, asa khe o, abo DPR rok clear paikhe chwng success wng, mane kaham khe abo project success wngnai asa khe o, abo ha se khe chini oroni twi ni somosya rok phano kaham wngnai. Overall chwng tini ni program successful program, bari khakchangmo joto contribution khemo, joto rok phaiye maising khemo, tini TF point di, tre senior citizen rok point di, roni VC ni houhgra, VC chairman, chini monitoring ni chairman, khe joto teachers, staff, khe tre boro para ni chwrai houhgra joto bwrwi chwrai, rokno jotono khakchangmo kok sai no, ang bo.